vis ma life. Je suis un grand bandit de la nation. Tout koule, tap pa mo kas. Li pran le chat, li aval. Ah, ou pans ki li waz, alor kan seki ladan. Mwa mem lapolis de plaz, personn ne sait nager. Normalement, si on comprend bien, c'est que c'est moi le rap à Nice ici, non? Normalement, si on comprend bien, c'est que c'est moi le rap à Nice, non? Je vois la question en train de docteur chez moi tranquillement, vous ne faites que danser, c'est ma vie, vous dansez, vous fêtez. Vous fêtez, vous êtes en train de boire. Vous dites, moi, j'ai là-bas manger depuis le matin. Non, mais on est en train de parler même, non? Attendez. On est en train de parler, non, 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 non. Oh, Dan, arrête ça, Dan. Oh, on est en train de parler, on n'a encore rien compris, non? Non, tu fais tout ça pour une bière. C'est une bière, tu fais une bière. Assieds-toi là-bas, assieds-toi, arrête à ça, oh, mon petit. Les gars, je le vois pas maintenant comme le rigolo de l'alcool, hein. Je le vois pas maintenant comme le plus grand soûlard maintenant du Gabon. Oh, tiens, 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 tiens. Tiens, il reste encore un peu, bois ça, il reste encore un peu, bois ça. Tu vois. Attends, parce que si tu venais de la bière, là, casser des frites, ça fait le... Oh, tu vas folie. Vous êtes en train de fêter, vous dansez, vous criez. Ah, non, non. Parce que vous êtes ceux qui voulaient boire le vin. Moi, je n'ai pas envie de boire le vin. Oh. Regarde la chimérienne. Regarde la chimérienne. Tu vois, non? Ouais, man. Ah, la maman. Celui-là, non? C'est mon frangin de Wewe, de Wewe. Tu comprends, non? Toi, ma bouche sent le tabac. Mais c'est comment tu fais les Wewe, même comme si. Les gars, et le son qui passe, c'est toi qui chante ça, non? 50-50, non? Ça, là, c'est un